Ad ken-awiɣ tikkelt-akini ɣer Draɛ Ben Xedda, Mirabeau, ex Mirabeau, akken i s-qqaren zik, anda d-yella uɣlaq neɣ uhuddu umarci neɣ ssuq i d-yettilin di la voie ferrée yejjinin, ɛla ḥsab akken d-qqaren les autorités, kksen-t umarci-akini, akka tettwalim ttṣawra-akini d-yeffɣen un peu partout, surtout di la page Facebook n radio n Tizi Wezzu. Donc yerza ula d lwali ar dinna, iḥḍer-d kra n tegnatin, akka tettwalim dakini, yerza ar dinna lwali, ad iwali amek i tteddunt tlufa deg umarci-akini yeṭṭfen, i d-yettilin i la voie ferrée, presque akken d-yettili yiwet n tmurt akka lǧiha-ina, l'extrême-orient akken qqaren. Voilà, donc tikkelt-akini ɣelqent umarci-akini, bac akkenni ad yeqqimen kan les marchés locaux i yellan. Donc voilà, marché n Draɛ Ben Xedda i d-yezgan i la voie ferrée, l'ancienne voie ferrée, donc yeɣleq, bien sûr, les autorités ad récupérent le terrain-nni, balak ad bnun ṣwaleḥ lɛali, ad bnun, pourquoi pas, un grand marché dinna, un marché moderne, mačči kan akka ferrec kan i lqaɛa, txedmeḍ ayen ad tezzenzeḍ, donc ad qeɛden, ncallah. Voilà, d takini i d tteswira i d-newwi ass-akini ɣef Draɛ Ben Xedda, tikkelt nniḍen ad d-nawi leḥwayeǧ nniḍen yessefraḥen, ncallah. Tanemmirt-nwen.